herba penawar arwah hijau, warisan khasiat pengawan sejati. Like, share dan komen, dan teruskan mengikuti kuliah live bersama yang berbahagia Tuan Haji Ismail bin Haji Ahmad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah, apa khabar bapa ibu tuan hari ini? Pak Haji doakan semua sihat ya. Alhamdulillah, hari ini sudah masuk hari yang ke-26 ya, kita berpuasa. Malam ni malam 27. Bagi setengah-setengah pendapat ulama mengatakan malam 27 itu adalah malam Lailatul Qadar ya. Mudah-mudahan kita usaha sikitlah ya, kita bangun berdoa, banyakkan doa istighfar pada malam ni. Alhamdulillah. Syukur pada hari ini kita akan membincangkan salah satu lagi pengobatan yang dahsyat ya, yang Pak Haji sebutkan dekat sini bahawa dia adalah sebahagian daripada petunjuk-petunjuk atau tanda-tanda kebesaran Allah Subhanahu Wa Taala di atas muka bumi ini. Kerana semakin kita mengkaji, semakin kita rasa takjub dengan penciptaan Allah ni. Semakin kita belajar, semakin kita rasa ya Allah, kita ni tidak ada apa-apa, dan kita rasa Allah menyediakan satu fasilitas pengobatan yang sangat-sangat besar. Dan kadang-kadang kita rasa kita takut kerana tak sempurna kita mensyukuri dengan apa yang Allah beri kepada kita itu. Kita pandang sambil, orang kata sambil lewa ya, sepele saja kita pandang. Jadi pada hari ini salah satu keajaiban yang akan Pak cerita ialah buah ratu. Ini buah ratu ni. Buah ratu ini ataupun buah manggis ya. Yang ni yang dipetik di pohon-pohon di tepi tempat Pak Haji ni, Dian, Kedah sebagainya. Masya Allah ya. Daripada buah ratu ini terkenal sekali. Bukan hanya terkenal di Malaysia, di Indonesia, di Nusantara, malah di negeri Arab pun sudah pun mengatakan tentang buah ratu ini. Menarik ya bila kita dapat membaca artikel-artikel daripada negara Arab yang menulis tentang ini. Ya, apa istilah yang diberikan oleh orang Arab kepada buah ratu ini, buah manggis ini? Apa yang mereka sebut ialah apa dia, hati yang lembut di bawah penampilan yang keras. Dia sebut macam tu. Kerana orang Arab ni dia selalu dia akan memberikan gelar-gelar yang baik kerana mereka mengikut cara yang Nabi berikan. Ya, mereka apa sebut, hati yang lembut di bawah penampilan yang kasar. Jadi dia nak tunjukkan bahawa kulit ni kasar dan di dalamnya ada kelembutan. Kelembutan itu ialah hati. Alhamdulillah, Masya Allah. Jadi oleh sebab itu maka sudah tidak lagi orang kata jadi perkara asing tentang kelebihan buah manggis ini, dan Pak Haji kira sudah ramai orang yang telah mengetahui tentang khasiat-khasiatnya. Tetapi tidak mengapa, bagi mereka yang masih lagi belum mengetahui, mari kita belajar sebanyak mungkin informasi-informasi tentang buah manggis ini. Itu adalah yang pertamanya. Dan apabila kita membaca penelitian-penelitian yang dilakukan di mana-mana universiti dan di mana-mana lab yang diadakan di seluruh dunia, kita akan mendapati ada satu perkataan yang disebut sebagai zantun. Zantun ini adalah merupakan salah satu bahan yang kedapatannya di dalam manggis ini, terutamanya dalam kulit manggis. Ya, dalam kulit manggis ini. Satu bahan. Zantun ini dikatakan yang paling terbaik melakukan pembaikan kepada penyakit kardiovaskular. Sehingga kan dikatakan zantun ini duduk dalam ranking nombor 1 dalam pengobatan kardiovaskular. Apa tu? Pengobatan untuk penyakit jantung. Penyakit jantung. Orang yang ada masalah jantung, maka dia dirawat menggunakan daripada kulit manggis ini. Atau dibuat jus dan sebagainya. Nanti akan Pak Haji terang cara untuk membuatnya. Baik. Cumanya apa yang Pak Haji lihat ya,
ada satu tradisi mengambil kulit manggis ini atau serbuk kulit manggis ini yang diwarisi daripada zaman-zaman dahulu kita dulu, di zaman nenek moyang kita dulu. Mereka selepas saja makan buah ini, kulitnya tidak dibuang, malah dijemur sampai kulit itu betul-betul kering di bawah matahari, dijemurkan, dan apabila kering itu mereka akan tumbuk dan mereka akan ayak mendapatkan bubuk yang halus itu. Bubuk yang halus itu dijadikan ubat. Itu ada dua proses itu. Yang pertama penjemuran di bawah cahaya matahari, betul-betul di bawah cahaya matahari. Yang kedua ialah untuk tujuan pengeringan, dan yang kedua ialah proses tumbuk dia untuk dapat serbuk yang halus, ya, dan serbuk itu atau bubuk tersebut yang dibuat minum bersama kopi. Pagi-pagi ambil bubuk tersebut, ambil serbuk tersebut, masuk ke dalam kopi hitam itu, kopi yang mereka gunakan itu, dan minum. Percampuran di antara serbuk ataupun bubuk manggis plus dengan kopi hitam. Alhamdulillah, HPA juga mengeluarkan kopi hitam, kopi O dipanggil, ya, kopi hitam. Bukan black coffee, bukan, itu kopi 3 in 1, tetapi kopi kosong, ya, kopi yang tidak ada creamer. Yang ada itu yang kita keluarkan, Masya Allah. Jadi yang kita sebutkan sebagai kopi O, ya, kopi O. Jadi oleh sebab itu kalau untuk pengobatan, maka kita masukkan dia ke situ, masukkan ke dalam kopi O. Kopi O itu, kopi itu sendiri menjadi obat. Apa obat kepada kopi? Daripada penelitian mendapati bahawa serbuk kopi ataupun kopi yang kita minum itu, yang pertama baik untuk jantung, yang kedua baik untuk saraf. Jadi oleh sebab itu maka pergabungan di antara kopi hitam plus dengan serbuk bubuk kulit manggis itu, dia buat perawatan untuk jantung 2 kali ganda, 2 kali kekuatan kopi dan kekuatan kulit manggis. Dia tak guna kopi 3 in 1. Kalau kopi 3 in 1 itu black coffee kita, ataupun kita gunakan kopi merah kita, ataupun kopi radikku, tidak. Dia guna kopi O. Kopi O kalau di Indonesia, ya, jujur saja, kopi kapal api. Macam kopi kapal api itulah. Jadi dicampur dengan kopi O itu, ataupun kopi kopi Aceh. Kopi apa? Kopi Aceh dia panggil? Kopi gayo itu, ataupun kopi tumbuk-tumbuk sendiri di rumah. Ni boleh hubungi dengan Bapa Fitri Aceh, Ibu Dela di Aceh, apa khabar hari ini? Ya, Ibu Ibu Mala, ya, apa kabar? Alhamdulillah, insya-Allah. Jadi apa yang Pak Haji nak sebutkan di sini, bahawa percampuran kopi hitam. Sebab apa? Pak Haji dah terangkan bahawa banyak orang yang tak faham. Dia kata, kenapa nak dicampurkan dengan kopi? Kopi itu pelarut, ya. Kafein itu pelarut kepada apa? Kepada serbuk manggis tersebut, untuk keluarkan zantun, untuk kita ambil. Dan Pak Haji tak setuju dengan menggunakan pelarut-pelarut alkohol. Ada ekstrak daripada manggis, ada menggunakan etanol. Pak Haji tahu menggunakan bahan pelarut etanol, tak perlu. Kita jangan guna bahan pelarut, kita alami. Walaupun bahan pelarut itu alkohol, tetapi alkohol itu kemudiannya dipanaskan, dihilang alkoholnya, tetapi Pak Haji lebih suka dengan sifat alaminya, iaitu bagaimana cara nak melarutkannya? Ya, kopi hitam. Jadi oleh sebab itu salah satu cara mengambil bubuknya itu, ataupun kalau kita ada kapsul, kita ada satu kapsul manggis, ya, kita buka saja, kita masuk ke dalam kopi hitam, kita aduk dan kita minum. Itulah caranya, ya, bagaimana manggis itu diambil dalam larutan ekstrak, atau kita rebus, atau kita rendam. Nanti akan bagi ajar cara dia macam mana untuk memprosesnya. Kemudian itu adalah pertama sekali untuk penyakit kardiovaskular, untuk penyakit serangan jantung.
Dan yang paling baik sekali, dia bukan hanya untuk serangan jantung, dia adalah antibiotik alami, antibakteria. Antibakteria ini kebanyakannya, kalau penyakit-penyakit yang berasal kepada bakteria, kita ubat dia dengan kulit ini, bakteria. Ya, apa dia bakteria-bakteria ini? Kebanyakannya kita akan nampak pada kulit lah, bisul, itu bakteria. Ya, termasuk eczema, hilangkan eczema ini, gunakan dia punya manggis, sebab manggis ini adalah antibakteria. Masya-Allah. Ya, sangat-sangat bagus. Dia yang menariknya sekali, yang Pak Haji nak sebutkan bahawa orang yang menderita penyakit kardiovaskular ini, darah tinggi, jantung ini, dan penyakit kencing manis ini yang ada kaitan dengan penyakit kardiovaskular ini, mereka terawat sekali dengan menggunakan manggis. Ya, menggunakan manggis. Jadi serbuk itu yang digunakan, tetapi campur dengan kopi hitam. Media dia kena ada kopi hitam. Harus dimasuk gula kah? Boleh masuk sedikit, tapi jangan masuk terlalu banyak. Jadi dia akan menstabilkan gula badan kita. Minum kopi mana? Kopi hitam. Dia tidak boleh ada krema di situ. Sebab apa? Sebab tujuan kita nak ekstrak daripada kulit manggis tersebut, bubuknya. Masya Allah. Itu yang pertama yang Pak Haji nak sebutkan. Jadi artinya, mulai pada hari ini, salah satu kaedah perawatan jantung, lemah jantung, aterosklerosis itu, ya, kerana dia ada juga merupakan bahan untuk mencairkan, ya, supaya jangan ada plak di dalam jantung kita tu. Aterosklerosis, jangan ada plak di situ. Dia mencairkan. Ini tidak ada dalam ubatan kimia, tak ada. Ubatan kimia harus buat operation bypass, harus buat masukkan balon, ataupun masuk dengan, sekarang ni dia ada kaedah yang lain juga, pasang ring dan sebagainya. Ini ring kita ni, ring. Ya, ada orang pasang 3 ring, 2 ring. Ya, kita ini ring kita, manggis. Okey. Kalau kita nak gunakan sebagai jus, boleh. Kita ambil apa? Ambil isi sekali. Isinya, tetapi bijinya harus buang, sebab bijinya pahit. Bijinya pahit sekali, bijinya harus dibuang. Ambil isinya saja, dicampur dengan kulitnya yang sebelah dalam tu. Nanti Pak Haji buka sikit, buka sikit untuk kita lihat kulit yang kita nak ambil ni. Ni. Sedap sekali ni nampaknya. Tu dia, nampak tak ini dalam tu? Ada kulitnya itu, ambil kulitnya di bahagian lembut tu. Ambil dia. Ambil senduk, kerukkan. Ambil yang lembut itu, diblendkan sekali dengan isi dia. Isi dia ambil. Ya. Nanti selepas ini Pak Haji nak buat satu program untuk membuat jam daripada isinya. Sangat-sangat sedap. Jam daripada manggis. Allahu Akbar. Sangat-sangat sedap. Dah siap dah dia punya modul dia. Tapi pada tahun ini manggis tak menjadi sebab panas yang panjang. Ya, boleh makan ada, tapi tak kata banyak, itu taklah begitu banyak, ya. Cuba kita lihat betul. Warna ini pun dah menarik dah. Kita selalu bercakap pasal warna ungu, ya. Warna ungu, apa dia? Ubi ungu untuk penyakit apa? Kencing manis. Ubi ungu, apa dia? Itu punya betik ungu. Betik tu yang tangkainya itu warna ungu untuk orang yang ada vertigo, pusing itu, darah tinggi, penyakit kanser. Masya Allah. Apa lagi? Itu kita tahu, kita tengok pokok-pokok yang batangnya berwarna ungu. Ini buahnya warna ungu. Kalau kita belajar dalam mikroskopik, sesuatu yang ada pada buah itu bahagian kepala. Bahagian kepala. Ini sangat menarik, nanti akan kita bincangkan. Cuma pertama sekali Pak Haji sebutkan Zanton ini adalah untuk penyakit kardiovaskular, khususnya jantung. Cuba tengok resep yang Pak Haji bagi. Campurkan bubuknya dengan air kopi hitam.
kopi gayo, kopi yang lain. Masya Allah ya, Masya Allah, sangat-sangat bagus. Apakah kopi Arabica ataupun Robusta kita nak gunakan? Boleh gunakan Robusta, boleh gunakan Arabica. Arabica lagi kuat, lagi tajam, lagi asam, lagi banyak dia keluar zantun tersebut. Tu yang menarik. Itu namanya ekstrak daripada kafein, ekstrak daripada kopi. Kopi pun kita boleh minum, obat pun kita boleh ambil. Bagaimana kalau ekstrak air? Ekstrak air lagi mudah. Ya, ekstrak air itu kita rendam kulitnya ini, rendam selama 8 jam atau 12 jam. Maka selepas kita rendam itu, maka sudah boleh digunakan kulitnya itu untuk basuh muka. Basuh muka ni adalah untuk pemutih muka, whitening, toner lah kalau kita katakan dalam kosmetik, kita panggil dia sebagai toner ataupun bagai dia jadi pelembap. Pelembap. Itu yang Pak Ji nak sebutkan, bahawa boleh kita rendamkan saja dan dia ini tidak ada herba lain yang lebih kuat kesan pemutihan muka melainkan daripada kulit manggis ini. Kulit manggis itu boleh buat sebagai whitening untuk pemutihan muka. Masya Allah, Masya Allah. Jadi alhamdulillah di sini sebelum itu juga kita faham dulu ya. Yang pertama Pak Ji dah angkat dah tadi isu bagaimana kita belajar tentang herba. Kita belajar tentang herba juga di samping kita belajar tentang khasiat, kita belajar tentang herba. Apa dia? Pak Ji dah sebutkan herba ini, tengok kalau bahagian buah dia untuk kepala khusus. Maka sifir jangan lupa, sifir 4 tu. Sifir 4 itu sesuatu yang baik untuk otak, baik untuk jantung. Nah, jantung, kardiovaskular dah kita jumpa dah. Sudah tentu baik untuk otak, baik untuk kulit. Masya Allah, baik untuk kulit dan baik untuk organ reproduktif. Yang ni yang akan Pak Ji terangkan nanti bagaimana cara menggunakannya. Masya Allah. Jadi oleh sebab itu, apa yang Pak Ji sebutkan, tengok dekat sini ya. Ini kita buang isinya itu. Kemudian ini bahagian kulit dah dalam ni, kulit yang dalam ni ya. Jadi kita keruk, kita ambil kulit yang dalam tu. Ini lembut saja ni yang dalamnya. Itulah bahan yang paling banyak kali dekat kulit tu. Tu macam ni. Ini yang kita ambil. Kulit luar ini tidak mengapa kalau kita tak guna, sebab kulit luar ini dia mengandungi tanin ya. Jadi kita ambil yang dalam ni. Dalam inilah obatnya. Tetapi kalau kita nak buat bubuk, buat serbuk, kita boleh saja semua dengan kulit-kulitnya sekali kita gunakan ya. Ini dia kita buat. Jadi kalau kita ambil yang dalam ni saja, kita campur saja dengan isi dia. Isinya itu kita ambil macam ni, kita gunakan ini sedunia, kita buangkan bijinya itu, ambil isinya saja, kemudian di blendkan buat jus. Masya Allah. Ini tinggal kulitnya yang nipis saja. Yang ini kalau kita buat jus, kita gunakan kulit luar, tidak digunakan buat jus ya. Kulit luar tidak ya. Jadi kita ambil isinya plus dengan yang sebelah dalamnya itu, dicampur, di blendkan sekali. Dia jadi manis, Masya Allah, sedap. Itulah obatnya. Kena rajin apa pun ya, kena rajin. Kalau kita malas tak boleh lah nak buat macam ni ya. Ni di antaranya buah. Petang ni nampaknya jus manggis lah kita. Itu dia kita ambil ya. Itu dia antaranya. Jadi begitu boleh kita buat jam ni, buat jam. Nanti Pak Ji ajar cara membuat jam. Buang biji dia macam mana. Bijinya jangan masuk, pahit. Bijinya itu pahit. Kalau kita masuk bijinya tu tak boleh ya. Kita keluarkan saja bijinya sebagainya. Masya Allah. Baik. Itu yang pertama sekali kita buat. Yang kedua, kita jemur semua sekali lah. Jemur semuanya itu dan isinya kita keluarkan, kita buat bubuk. Dan yang ketiga, kita tak jemur, kita ambil yang basah macam ni, kita rendam selama 8 hingga 12 jam. Maka airnya sudah boleh kita gunakan untuk basuh muka, untuk pemutih. Buat pada waktu malam, basuh waktu pagi, atau buat pada waktu pagi, basuh sebelum tidur malam. Pasti mukanya itu putih, bersih. Pak Ji nak sebut tidak ada lagi herba yang mempunyai kesan pemutihan muka lebih kuat daripada manggis. Kalau kita tengok kat luar ni, ya Allah, hitam saja, hitam.
Hitam, kenapa Allah jadikan hitam? Supaya dia dapat menahan kepanasan matahari daripada merosakkan isinya yang putih. Kulitnya hitam ini, tetapi dalamnya Allah Ta'ala lindungkan. Kenapa isinya tak jadi hitam? Kenapa isinya tak jadi kuning? Isinya tak jadi hitam, tak jadi kuning, kerana dia dilindungi. Dia telah dilindungi oleh kulit. Jadi kulit ini satu yang sangat-sangat penting, ya. Kulit sangat-sangat penting untuk melindunginya. Jadi oleh sebab itu, maka yang perlu Pak Haji sebutkan di sini ialah tengok bagaimana Allah menciptakan. Kalau buah lain, kalau sudah kena macam ni, sebab isi lembut ya, kena dia akan menjadi merah, dia putih. Jadi Allah nak bagi tahu pada kita, andai kata kita ambil yang pelindung ni, maka wajah kita akan jadi putih. Jika di Indonesia, cuba dia ada satu produk Garcia, betul putih. Tapi bukan Garcia saja, apa juga produk, ya, kalau kita ambil dia pada Garcinia, namanya adalah Garcia dia panggil. Kalau kita ambil itu, maka dia akan boleh menjadikan tubuh badan kita ini adalah tubuh badan yang sihat, jantungnya dan mukanya bersih. Begitu dah, ada link, memang benar. Ada hubungan di antara jantung dan juga wajah. Sebab tu kalau kita belajar dalam ilmu pengubatan, kita duduk tengok ada muka orang tu datang mukanya gelap saja, itu masalah jantung, ya, jantung. Tetapi kalau mukanya itu pucat saja, itu ginjal. Jadi sebab itu ahli-ahli herba dia hanya tengok muka saja, dia sudah boleh bayangkan keadaannya. Tapi kalau orang tu datang dengan gelap saja itu, tapi gelap bukan sebab kulitnya gelap, bukan gelap sebab dia bekerja di tengah panas matahari, tidak. Gelapnya itu gelap yang seperti mendung, gelap seperti kulit ni lah. Kalau orang tu kulitnya gelap tetapi mukanya ada cahaya, tetapi ini gelap yang tidak ada cahaya. Sebab itulah Pak Haji nak sebutkan, jangan ada prasangka buruk kalau lihat ada orang meninggal mukanya gelap. Jangan ada prasangka buruk, nanti kita kata dia tidak ada nur. Bukan, dia ada sakit jantung, serangan jantung. Semua serangan jantung, muka ketika awal-awal meninggal mesti gelap. Kemudian sesudah itu baru dia jadi cerah dan dia menjadi bersih. Masya Allah. Itu adalah daripada yang kita lihat. Ya, yang pertama Pak Haji cuba selesaikan dekat situ dulu. Bila kita sebut saja Garcinia ini dia ada, ini orang panggil dia megostin, ya. Jadi kita lihat bahawa dia daripada keluarga yang sama, daripada asam kandis. Sama juga daripada keluarga yang sama, daripada asam gelugur. Ya, asam gelugur. Jadi kita tahu asam gelugur itu untuk memberikan tenaga. Begitu juga makan daripada buah manggis ini, buah jus ini. Minta maaf lah Pak Haji nak sebutkan, dulu orang dulu, ya, biasanya kalau pengantin itu diberi makan dengan manggis. Sebab apa? Sebab itu dikatakan untuk tenaga untuk orang lelaki. Dipanggil buah ratu itu. Buah ratu itu bukan hanya kita tengok bentuk dia seperti ratu ni, bukan. Buah ratu itu kerana banyak khasiatnya. Dan kita bagi juga kepada orang lelaki kerana dia akan membangkitkan tenaga. Buat jus. Tapi hari ni jarang orang buat jus. Buat jam. Tak mau buat jus, buat jam. InsyaAllah, ya. Doakanlah lah kalau tahun ini, ya, banyak Pak Haji boleh beli, kita keluarkan jam. Dah ingat dah, jam tu mudah saja buatnya, tidak susah. Ya, Masya Allah. Baik. Kemudian apa yang Pak Haji nak sebutkan lagi, bahawa dia adalah merupakan salah satu daripada yang baik, ya, untuk kepala. Kita tengok kepala dekat sini, kita tengok buah kepala itu berartinya dia juga untuk jantung. Bila kita sebut kepala saja, tengok ni, banyak perbincangannya. Yang pertama, mata. Mata, makan manggis ini memperbaiki mata, penglihatan. Kulit manggis, ya, kulit manggis pun sama. Sayang kan? Sayang sekali kalau orang itu tinggal dekat kampung tetapi dia tidak mau mengambil buah manggis. Sayang sekali. Itu dia antaranya. Ini ialah kita panggil buah asam gelugur, orang panggil kandis juga.
Ya, kandis ya. Jadi sebab itu maka dia daripada keluarga ini Pak Ji dah sebut dah, daripada asam ini dibuat itu ubat untuk tenaga. Red Bull itu dia buat daripada kekuatan nak bangkitkan tenaga segala. Inilah campur dengan Rosella. Air ini campur dengan Rosella. Begitu juga dengan buah kandis ataupun buah manggis. Buah manggis ini dia mempunyai kelebihan apa? Vitamin C yang tinggi. Jadi dia memberikan energi. Kalau kita minum dia, lepas kita makan kita ada energi. Tetapi harus macam Pak Ji sebut, kalau kita blend dulu ya. Lepas kita blend, dah keluar, dah pisah dah bijinya, baru kita keluarkan, ambil jus yang saja. Masya Allah ya, Masya Allah. Kemudian seterusnya yang Pak Ji nak sebutkan dekat sini, bahawa dia baik untuk mata yang Pak Ji katakan, bahawa dia untuk menerangkan mata, untuk merawat katarak, untuk merawat rabun, untuk merawat mata blur, minus, plus, semua guna manggis, kulit manggis. Atau kita guna buah tokokak atau buah rimbang juga kita bisa gunakan, tapi yang baiknya ialah daripada manggis. Allahu akbar ya. Alangkah hebatnya ya pada penciptaan Allah ini. Cuba kita tengok dia. Kita nak tengok dia seperti apa ni? Seperti apa? Seperti mata. Seperti mata. Jadi makroskopik membayangkan dia adalah seperti mata. Seperti mata manusia. Ya, untuk penglihatan. Sangat-sangat kita bersyukur kepada Allah SWT ya, bersyukur. Ambil buah yang masak itu lagi baguslah. Ya, biasanya buah itu ada yang kulit hitam yang cantik ya, kalau ini masih merah-merah lagi ya. Tapi nanti diperamkan jadi tua juga. Ya, masya-Allah. Jadi yang keduanya adalah untuk otak. Bila kita gunakan untuk otak ini, dia mengelakkan daripada berlakunya, pertama, tekanan darah tinggi. Yang kedua, elak daripada stroke lah kalau otak. Dua hal itu. Dan jangan lupa untuk orang yang Alzheimer. Alzheimer tu orang pikun. Kalau dia pikun, kalau ibu bapa kita pikun, menandakan kita tak beri dia makan manggis. Cuba beli jus manggis tu yang dijual, beri dia minum, InsyaAllah dia ingat balik. Penyakit-penyakit yang asal di kepala ni, pikun, Alzheimer ataupun Parkinson, stroke, semua dirawat dengan buah apa? Buah manggis. Jadi oleh sebab itu, bila kita ambil untuk otak, baik untuk jantung, baik untuk kulit, maka kulit yang paling ketara kulit muka. Kulit muka itu dia jadi putih, dia jadi halus, dia jadi licin. Kalau ada orang yang kulit mukanya itu ada pori-pori yang luas, yang besar, itu kerana dulu ada penyakit apa-apa dia akan haluskan. Kalau ada yang hitam-hitam, flat hitam ni akan hilang flat hitamnya. Kalau ada jerawat, lagi cepat dia hilang. Luruh semua penyakit muka, bersih, licin. Bukan hanya pada di sini, kalau eczema pun sembuh. Sebab dia ada antibakteria. Antibakteria inilah yang menghilangkan bakteria yang ada dalam tubuh badan kita. Jadi oleh sebab itu, kalaulah orang itu bercakap tentang kosmetik kecantikan kulit muka, maka yang paling alami ialah daripada kulit manggis ni. Buat bubuk saja, dicampur, ditempel-tempelkan di muka saja dengan bedak dingin. Dah jadi dah. Kalau untuk jerawat, sekejap saja ambil kulitnya, sapu begitu dah hilang dah. Kalau digunakan setiap hari, muka akan jadi makin hari makin licin. Macam mana kalau dibuat sabun dicampur dengan glycerin? Subhanallah. Macam mana dibuat kalau dibuat untuk lulur untuk mandi, kulit akan licin. Jadi manggis ini mahalnya bukan hanya pada isinya, tapi pada kulitnya. Kalau ada orang nak jual kulit manggis, silakan mari jual dengan di sini, Tian. Pak Ji sanggup untuk membelinya sebab banyak kegunaannya. Jadi kalaulah jantung tu elok, darahnya elok, depuratif, jadi dia ada antibakteria, dia untuk menghilangkan semua penyakit kulit. Kalau di Indonesia ada kita buat Scarlet
tu. Scarlet tu yang semprot tu, yang spray tu, dia adalah kulit manggis. Salah satunya kulit manggis. Dia untuk penyakit kulit. Boleh order itu daripada Scarlet tu, ya, yang spray daripada kulit tersebut. Ini untuk kudis. Kadang-kadang anak-anak duduk di pesantren, kudisnya Masya Allah, ya, spray tu. Kalau lagi dia buat teh daripada daun peria, makan peria, disapukan lagi dengan bedak lulur daripada kita, cepat sembuh itu. Tetapi kena ada orang yang tolong uruskan. Sebab anak-anak ni kalau tak urus, mereka tak tahu menguruskan diri mereka sendiri. Jadi maka kita keluarkan Skylab tu. Jadi spray saja, semprot saja kat situ. Masya Allah. Hebat pada penciptaan Allah ini. Subhanallah. Tak tahu lagi apa yang Pak Haji nak sebutkan ini, ya. Dia baik untuk mata, baik untuk kulit muka, baik untuk rambut. Ya, baik untuk rambut ni, maksudnya kalau kita ambil dia, rambut tak putus. Ya, baik untuk sinusitis, baik untuk bahagian muka ini. Cuba kita bayangkan, kalau muka gelap boleh jadi putih, boleh jadi cerah, menandakan bahawa dia mengandungi antioksidan yang sangat-sangat tinggi. Semua herba ada antioksidan, kita faham. Tetapi yang mengandungi antioksidan yang tinggi adalah manggis. Karena buktinya begitu, ketika dia sudah ada isi, maka perlindungan kulit ini telah memberikan perlindungan kepada isi tersebut. Jadi oleh sebab itu, kalau mereka yang nak buat kosmetik, nak gunakan kosmetik, boleh guna saja daripada kulit manggis. Kulit manggis itulah yang terbaik di antara herba-herba kita untuk tujuan kardiovaskular, baik untuk jantung, baik untuk kulit, baik untuk muka, baik untuk otak, baik untuk apa lagi, ya, baik juga untuk organ reproduktif. Okey, Pak Haji berhenti dulu untuk berikan iklan. Silakan.